Уӕрӕсейы ӕмӕ Белоруссийы журналистты форум «Друзья сябры» уӕнгтимӕ Дзӕуджыхъӕуы уыд тымбыл стъол. Арӕзт уыд дыккаг хатт. Йӕ сӕйраг нысан у алы бӕстӕты журналисттимӕ ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадимӕ зонгӕ кӕнын. Белорусаг делегацийы ис 14 адӕймаджы. Ирыстоны уыдзысты ӕртӕ боны. Зонгӕ кӕндзысты нӕ республикӕйы культурон хӕзнатимӕ. Конференцийы уазджытӕ базонгӕ кодтой бынӕттон дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ. Сӕ минӕвӕрттимӕ ӕрныхас кодтой ӕмгуыстадыл. Минӕварады уӕнг Елена Еловиккы ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны сӕ фидӕны куыстытӕн бирӕ ӕрмӕг ссарынц. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ белорусаг бастдзинӕдты тыххӕй. Ныридӕгӕн Друзья сябры Уӕрӕсейы цалдӕр регионы бабӕрӕг кодтой. Кӕм уыдысты, уыдонӕй Цӕгат Ирыстон ӕртыккаг у. Форумы архайджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй се ппӕтӕй тынгдӕр фӕндыд нӕ республикӕмӕ ссӕуын. Ацы балцмӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Мы сами об этом вот просили, я говорю. Нӕхӕдӕг ракуырдтам, Кавказы регионтӕй нӕ иумӕ куыд арвитой, уый. Куы йӕ базыдтам Цӕгат Ирыстонмӕ цӕуӕм, уӕд нӕ раздӕр нӕ бауырныдта. Нӕхи бирӕ цӕттӕ кодтам, фӕндгӕ дӕр бирӕты кодта, фӕлӕ мах рацыдыстӕм.